Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы с вами продолжаем изучать раздел «Времена года». Урок номер 28. Тема сегодняшнего урока – зима. Қыс. Сегодня на уроке ты научишься составлять из слов предложения и высказывания по сюжетной картинке. Вспомнишь, как писать заглавную букву в именах. Упражнение номер 1. Послушайте текст. О чем он? Почему ребята решили построить снежный городок? Снежный городок қарлы қалашық. В декабре выпало много снега. Желтоқсанда қар көп жауды. Мы с ребятами решили построить снежный городок. Біз балалармен қарлы қалашық жасамақшы болдық. Ернур нарисовал интересный план городка. Ернур қалашықтың қызықты жоспарының суретін салды. Санат и Дамир построили крепость. Санат пен Дамир бекініс соқты. Мақсат и Зауре сделали каток. Мақсат пен Зауре мұз айдынын жасады. А Роза и Асхат высокую горку. Ал Роза мен Асхат биік төбешік жасады. Малыши слепили и украсили снеговика. Кішкентай балалар ақ қала жасап, оны безендірді. Хороший получился наш городок. Біздің қалашық әдемі шықты. Всем было весело. Бәріне көңілді болды. Крепость – бекініс. Лепет снеговика – аққала жасайды. Городок – қалашық. План – жоспар. Каток – мұз айдын. Найдите в тексте имена детей. Объясните одноклассникам, почему они написаны заглавной буквой. Имена детей, балалардың аттары: Ернур, Санат, Дамир, Мақсат, Зауре, Роза, Асхат. Имена людей пишутся заглавной буквой. Адамның аттары үлкен әріппен жазылады. Упражнение номер 2. Найди в тексте предложение о том, что делали дети Ернур, Санат и Дамир, Мақсат и Зауре, Роза и Асхат. Прочитай их. Ернур нарисовал интересный план городка. Санат и Дамир построили крепость. Мақсат и Зауре сделали каток. Роза и Асхат сделали высокую горку. Упражнение номер 3. Рассмотрите картинку. Составьте из слов предложение. Суретке қарап, сөздерден сөйлем құраңдар. Первое предложение. Пришла зима. Второе предложение. Дети построили снежную крепость. Третье предложение. Малыши вместе лепили снеговика. Четвертое предложение. Мальчики играли в снежки. Упражнение номер 4. Послушай слова. Запомни. Сөздерді тыңдап, есіңде сақта. Шуба, шапка, варежки, куртка, сапоги, брюки. Зимняя одежда, қысқы киім. Упражнение номер 5. Прочитайте, как правильно использовать в речи слова надеть, надевать, одеть, одевать. Одеть кого? Куклу, ребенка. Кімді киіндіру? Қуыршақты, баланы. Надеть на себя что? Брюки, сапоги. Үстіңе не кию? Шалбарды, етікті. Упражнение номер 6.
Выберите с одноклассником разные группы предложений. Вставьте правильно слово «надел» или «одел». Проверьте друг друга. Объясните выбор слов. Арсен надел шапку и вышел на улицу. Арсен шапкасын киіп көшеге шықты. Дедушка одел внука в теплую шубку. Атасы немересіне жылы шубасын кигізді. Алия надела куртку, сапоги и взяла варежки. Алия курткасын етігін киді және қолғабын алды. Мама одела Саяна в новую куртку. Анасы Саянға жаңа курткасын кигізді. Упражнение номер 7. Выбери из каждой группы одно слово и составь предложение. Напиши в тетради. Образец. Үлгі. Самат надел теплую шапку. Самат жылы шапкасын киді. Он надел теплые сапоги. Ол жылы етігін киді. Яна надела теплую шубку. Яна жылы шубасын киді. Она надела теплые варежки. Ол жылы қолғабын киді. Сегодня вы на уроке научились составлять из слов предложения и высказывания по сюжетной картинке. Вспомнили, как писать заглавную букву в именах. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.